Menjelang lanjutan kualifikasi Piala Dunia 2026 zona Asia, menghadapi timnas Indonesia. Media Vietnam ingatkan pelatih Philippe Troussier agar berhati-hati dengan tekanan besar supporter timnas Indonesia saat bertandang ke GBK pada lanjutan kualifikasi Piala Dunia 2026 Maret nanti. Media Vietnam juga menyebut stadion GBK punya efek suara yang mengerikan. Gelora Bung Karno merupakan stadion terkenal dan memiliki salah satu kapasitas terbesar di Asia, 77.000 kursi. Yang perlu diperhatikan adalah efek suara yang mengerikan di dalam stadion. Dengan antusiasme supporter tuan rumah, efek suara yang ada di GBK mampu memberikan tekanan yang besar dan membuat jera semua lawan yang berlaga di sana, tulis Bomda. Seperti diketahui, Gelora Bung Karno selalu jadi mimpi buruk bagi lawan timnas. Selain Argentina, tim lawan yang bermain di GBK, belum pernah meraih kemenangan saat lawan timnas Indonesia di era kepelatihan Sintayong. Ini menjadi modal baik bagi timnas untuk menyapu bersih laga kandang jika ingin lolos ke babak berikutnya. Timnas akan menghadapi Vietnam, Filipina, dan Irak di Stadion GBK. Jelang bentrok antara timnas Indonesia kontra Vietnam di ajang kualifikasi Piala Dunia 2026 round 2 bulan Maret tahun 2024B nanti, media asal Vietnam, yakni Dantri kembali menyoroti permainan dan kondisi timnas Indonesia jelang laga yang dapat dikatakan partai hidup mati bagi kedua tim tersebut. Dantri menyebut timnas Vietnam masih belum berpengalaman menghadapi permainan Indonesia kala itu yang jauh lebih licik. Sebagian besar pemain Vietnam yang berpartisipasi dalam Piala Asia 2023 masih tergolong muda, kurang berpengalaman, dan memiliki keterbatasan dalam kemampuan mereka untuk menghadapi pemain Indonesia yang lebih licik, tulis media Vietnam, Dantri.